Herasam. Sampui. Herakiangna ge herui tâtew teitatew rabe. Herakiangna ze Hera gu herui ka'nchibe, pî ’nsangne teitatew ra nei de lei be anui chî lei. Chidaze ’ndaikau hige zai ’ndaibe ’nchui ge ’ndaigum ze teitatew ra mei be ze anui ning desi gai ni ke lei. Herui ka'nchibe tâtew pezat gechâm gechâm bam sedu herui â kat lei. Tei ’nda gaibe gene, Korinth keraibe perok 12 pedum 12 gene 14. Hepum â kat zai hepum taura ramme misongga bam gum ze, hepum taura ramme misongga bam leu sedu, chi pelane hepum kat chang lei, chigum ze Khrista dage du bam lei. Herui kat ge zene, anui ’nteubena ze hepum kat ge baptis tew gai bei de lei. Hepum â betaura kat runne bamme lei, kane misongga bam lei. Korinth keraibe perok 12 pedum 29 gene 31. ’Nteumena ne apostolme kam mei, ’nteumena ne kemeume kam mei, ’nteumena ne geteiliame kam mei, ’nteumena ne tâ ningdaulakbe ramme tewme kam mei, ’nteumena ne tewka'mmibe rezie teime kam mei, ’nteumena ne hekuâ helat gechâm châmbe samsame kam mei, ’nteumena ne samsa kelichîme kam mei, kane kela hubibe zat ramme ze ’nchâ ze nei lau, zai I beruage yilangbe ’mpuî kat bambe ze du I ningnui ze geteilia gai gu lei. Chigum ze Hera ne anui hangge herui peibe ramme châmpriu ze pei lei, kagene aibe ramme ze herui â kat lei. Ziemmename dage petâ pengeu ngeu hangge ’nji châm gai lei. Dezai mingeu ngeu ge hekuî ze kat-kat tâ ngeu ramme je sa ’nsia mak ze bam ra hangge zeu. Korinth keraibe perok 12 pedum 28. Railangbe ge Hera ne herakiangna ge apostolme je sum gai lei. Pa kenabe ge kemeume je sum gai lei. Pa kechumbe ge geteiliame je sum gai lei. Pa medaibe ge tâ ningdaulakbe ramme tewme, pa mengeube ge tewka'mmime, pa serukbe ge kangngame, pa senabe ge samramme, pa desetbe ge gechâm châmbe ne samsachîme je kelâng gai lei. Pa sekuibe ge kêdapeu dage keliâbe sam paube pei gai lei. Pa kereube ge kêdapeu dage herui zat gechâm châmbe ramme bambe ruage ’nchatchî ra pei gai lei. 11 ge kêdapeu dage hekuâ kechâm châmbe sa keli ra pei gai lei. 12 ge hanggesame dage heruak yi ze heleu yibe tewchî ra pei gai lei. Aibe ramme ze herakiangna kat lungge herui gu bepum keî ramme chang lei. Herui teitatew rabe pehî benai pesau tak. Tingtie ge apostolme, kemeume zai mina kaningchingme, geteiliame ramme ne tâ yibe tewbe benai penui kahereube liebe gum ze, namai anui du tewchî le ra, mi lungge pî ’nsangne chî bam ra lei. Jakob perok 5 pedum 10. Apuiname gau, heguangpeu ziegene samsame kemeume kahereube liebe benai liechîbe tak ze heli ze bam lau. Mina mâ-luî makbe kau dagene Hera gu sam kela ranggaibe samramme ze ngau ’nna mak ze, Bible sam bam benai pie keda lu ze, gesang benai peling ze lu tei ze, tâu makbe ramme ze peize sam karuabe ne getei gai ra lei. Aize besuitewme hangge herui tâ ngeu kedibe de lei. Johan perok 14 pedum 26. Kane chi ngua geteiliapeu herui ka'nchibe, bepeu ne a ziegene lang gai rapeu zene mâ geta leine ningnui je geteilia gai gu lei. Zai I ne ningnui dage sa gai ’ndibe leine ze ningnui ning dau bam ra pa ne tew gai gu lei, ze kacheu lei. Tâ ning dau lakbe zai tewka'mmibe rezie teime ramme ne du peize runne gu rezie ne tew lube hang ’nning gai mak ra lei. Hera dagene peize pelingtit ze kahegebe lungpung mak ze, petâ pengeu ze peize pelingtit gene tew le ra lei. Penui je ka'nsime kezui kang gene, zai mimi ge pe dage Hera ne hingnam gai bei ze penui hiangyi ze lungwangme ramme ne du peize herakiangna lungge patlak gutlakbe ’nchui ramme ge nga ka'nrime chang ra lei. Chize du pe hangge herui tâ ngeu kedibe chang lei. Hekuâ gechâm châmbe keliâbe zai herui zat gechâm châmbe ramme ’nchat chi le ra pei gaime, zai hekuâ gechâm châmbe sa kedi chi ra pei gaime ne du Peize pechu ka'nsime rie lungge bam ze sa'nsia mak ze herasam Bible lui ze tei keda ze gesang benai kerasa ’nchat chî ze bam dezai herui gesang singbe chang gu de lei. A puiname gau, herui rachia helung kahelibe ze de lei. Siabe gene sâu lu ze tâ yibe tewdai dibe kau ze herui rachi gesang sing de lei. Zai hemui tâtewbe gene ’mbiapat lube kau, zai peleiria je reichîbe kau, helung ge gesutchîbe kau, perâtabe getipchîbe kau, ziemmena herui ge pa ze bam di de lei. Kesiabe gene heli lume hangge Tingwang ne aigum ze rang gai ze, I ne penui gu hemui ramme chî bam dai ra mak lei, zai pa ringsing gu lei ze kacheu lei. Aiza mimi ge herui tâtew ge bam lu ze helung heli lume hang lei. Aibe ramme leine tei herua kam lu ze mâ de kat-kat tâ ngeu ze saka'nsiabe kaluisui dizai â herui ka'nchibe gu herakiangna gesang chang gu de lei. Amen.